Membuat origami burung bangau. Langkah-langkahnya adalah: 1. Sediakan kertas bentuk persegi atau kertas warna-warni yang dijual di toko buku alat tulis. 2. Ambil kertas, lipat kertas menjadi bentuk segitiga. Lalu, ulangi melipat ke bentuk segitiga sekali lagi. 3. Buka kembali lipatan. Kembali ke bentuk semula, sehingga pola-pola garis terlihat di kertas. Pola garis tersebut akan membantu dalam membentuk lipatan di langkah selanjutnya. 6. Lipat kertas bagian ujungnya, atas ke bawah, lalu pipiskan. Lakukan juga pada sisi sebaliknya. 6. Lipat kertas menjadi seperti ini. Pastikan bagian yang membelah ada di atas, lalu lipat sisi kanan dan kiri. Lipat sisi kanan dan kiri, kertas ke tengah. Lakukan juga pada sisi sebaliknya. Tujuh. Lipat dan jadikan sisi yang terlihat menjadi tertutup. Dengan cara tarik bagian kanan dan kiri ke tengah. Lakukan juga pada sisi sebaliknya. 8. Putar kertas 180 derajat. Lipat bagian ujung bawah ke atas. 9. Tukar sisi yang terlihat. 10. Tarik kedua ujung kertas perlahan-lahan untuk membuka bentuk sayap dan badan burung. Pelan-pelan saja agar kertas tidak mudah sobek. Bentuk bagian kepala dan paruh burung dengan menekuk ke bawah salah satu ujung yang lancip.
Nah, sudah jadi. Mudah kan cara membuat burung bangau? Selamat mencoba.